Yeah, guys, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Tiyeni ndithu tilowe tsopano ku Qatar konkuja kuli ma update amene tikuyenera tipatsane pano komanso ndi zinsinsi zina kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. By the way, panopa Qatar ndithu Prime Minister, Foreign Minister anayankhula ndithu ndikunena kuti izizi zachitikazi nzopusa, zachitikazi nzopepera, ndipo ifeyo sitingasekerere, ndipo ifeyo tikuyenera tsopano kubwezera. Iwo ndithu ayankhula statement imene ndithu a Prime Minister kuti a Foreign Minister nduna yona zakunja kuti ife ndithu tikuyenera tibwezere Israel. Koma funso ndikumati ndizotheka kapena akungoyankhula. By the way, tiyeni tiyang'ane kwa a Trump sangodzuka akuti ya akuluakulu ife tangodzuka koma tangolandira message kuti Israel yapanga attack Qatar. Komano nkhani yayikulu ndino kuti akuti ine anandidziwitsa ati kuchambirira akuti ineyo ngati Trump ifeyo sitinawuzidwa china chilichonse pa nkhani imeneyi, and decision imeneyi sitinapange nawo. Imeneyi wapanga ndi Benjamin Netanyahu. Koma I think anatiuza kanthawi kakutha koti mpakana pa nthawi imene ndinamtuma munthu wanga Witkoff kuti apange ujeni alongosole bwinobwino zinthuzi, ati it was too late. Anangozindikira kuti basi it was too late. Nde at least idea anali nayo kuti Israel ifuna ipange atake kumene kuko. Komanso Trump ndithu anapitiriza kulemba kunena kuti 1 mudziwe kuti ine amene munalibemo choyambirira. Number 2 mudziwe kunena kuti uyu mudziwe kuti Qatar ndi dziko limene likuthandiza kwambiri kufuna kuti chanichi nkhondo imene ithe, ndipo Qatar komanso mudziwe kuti Qatar ndi nzake kwambiri wa USA. Nde zimene zachitikazi ndikufuna zoti zimene ndikukulonjezani kuti zisachitikeso. Koma action imene itengedwa apayi kuthana ndi Hamas ku dziko la Qatar akuti action imene ndithu ndi yabwino, ndithu zachita ndi yabwino kwambiri. Koma chabe kuti zimene zachitika kwaphwanya malamulo kupita mu dziko lanu ake kukapolitsa kumene koko, and zimenezozo ndithu si zabwino. Nde a Trump akuti apepesa kwambiri, komanso akuona kuti yayi zimezi sizingatengere sizingapereke mphamvu kubale wathu umene uli pakati pa ife ndi Qatar. By the way, remember kuti pompano kuti Trump anali ku Qatar kumene anampasa gift ya ndege. Trump anapasira gift ya ndege kumene kuko, ndithu amamvana zochita ndithu, ndipo Trump akunyadira kuti yayi Qatar ndithu ndanzathu ndithu. Nde izo Trump ayankhula after Foreign Minister atayankhula kale, atalonjeza kale kuti iwo ndithu apangaso ataki kuibwezera Israel. Koma tikalowa deep kwambiri tikumaona kuona kuti issue yonse inali apayi, nkhani yonse inali apayi, yonse ndi sewero komanso ndi drama yokhayokha. By the way, inuyo tiyeni tiyang'anisise zimene zinachitika pakati pa pamene Iran okay, remember kuti zoti mu Qatar muli base, muli barracks, muli base ya America ili mmene mumu ndithu ndi base yawo ndithu yasitikana ndithu, ndipo amapanga check chilichonse, amamulika mwamba kuti muli chani, chilichonse amachidziwa, muli marada, muli ma air defense minimum. By the way, pa nthawi imene Iran inkapanga attack Qatar, especially kupanga attack Qatar nthawi ijayi ya masiku 12 a nkhondo pakati pa Israel ndi Iran, Qatar anawakha mabomba onse. Qatar inawakha mabomba onse mwina kungosiya limodzi limene linakagwira pa empty surface, pamalo poti pa import pena pake basi. Koma no mabomba onse anawakha, and actually intelligence ku Qatar ndi amphamvu. Nde how come kunena kuti anthu awawa kwachoka ndege kubwera ndithuko and kuyamba kupolisa building imeneyi, tiziti iwo ndithu samadziwa kena kalikonse. So ma air defense anu Qatar inuyo amene wawa ndithu anali kuti, and inuyo like zinthu zizungoneka kuti nzonsezi ndithu ndizopeka amene anagwizana. By the way, Netanyahu anayankhulanso kuona kuti akuluakulu
decision imene we are responsible for everything palibe so ife ndi amene tapanga zimene ziza. Okay, ku psychology timanena kuti pali mawu ena ake amachita kuti cover up kuphimbiriza chinthu, kuchiphimbiriza kuchiphimbiriza. Israeli yakhala kupanga maataka ambirimbiri osiyanasiyana kupha Ismail Haniyeh, Yahya Sinwar, ndani kupanga ataki madera osiyanasiyana. Israeli yakhala kupanga zimenezozo, komano Israeli sinafike kubonera kuti tapanga tokha alizeti musapange blame wina aliyese, tapanga tokha ndife tokha amene tapanga, we are responsible, palibe so amene zamukhuza, right? Kenako so kufika kuti America sonkobwa kuti ife rumene mosiri nkhani mene siri kuidziwa iliyonse. Why? This is what we call guilty conscience. Like, why uzisaseweka wakufusa ndani? Wakufusa ndani weyo bakungapo zilongoso waweka. Just it's something like iweyo wapezeka malo ena aga amene sumene kupezeka, right? Wapezeka malo ena aga amene sumene kupezeka, kumene kujako wakumana ni munthu amene iwe amakudziwa, amene mmadziwana. What happens? Chimachitika nchani? Umayamba kuzilongosola weka asana kufuse, umayamba kuzilongosola weka. Basi kuno nango bwera basi ndimufuna nzawu sana kufuse. Imene imachitwa guilty consciousness. Nde guilty conscience imene Trump yagwira komanso Netanyahu yagwira ndifaka kulongosola kuti yayi ife apa palibe chimene tinapa chene ife mmene sitikukhudzana nano makuti khandi mene. By the way, tiyang'ane tsopano kuti achina Netanyahu Israeli inagwiritsa ntchito chani pobomba pophulitsa ku Qatar kumene ku Doha ku capital city. Iwo wandithu anagwiritsa ntchito ndege ndithu zama JF-35 zingapo ndithu kuchokera ku Israel. Sono kuchoka ku Israeli kukafika ku Qatar pali mtunda wautali kopsa ndi 2885 kilometers, ndi mtunda wautali kwambiri. Pandege ndithu imakwana pandege ndi 5 hours and 30 minutes pandege kuti mukafike kuchoke mu Qatar mukafike ku Israel. Therefore mutha kuona kuona kuti pali mtunda ndithu ndefo sandikumati kodi mafuta ndege zawoze anakapanga refuel kuti nkuti kumene iwo anakapangira anakamwatsira ndegezi chifukwa kupita pakuena kuti you understand, kupita achaba atanga fuel wa one way, komabe kuchoka kumene koso pakuena sokhaso fuel soyina. Nde pali maiko amene alembedwa iyi ndi research, pali maiko amene alembedwa palemba chapo kuno kuti one kuzokhala Saudi Arabia, America, no ikuzokhala Saudi Arabia, Syria, right? Komano ndegezi zaenda all the way zadusa Jordan, right? Jordan chanuko Syria, you understand? Nde ndikumeza zungulia komano one way or other ndegezi zapangida refuel pena bage maiko ena ake around, right? Maiko ena ake around. That's it. Nde basi angofuna kuti anamename imakuti so Khalil ndamena picture kena naibonya ija ndamena kuona kazota kuti nde mtsogoleri komano actually sana mukwanitse sana mupi and pali mpekesa zono tipakali pano munthu uyo Khalil uyo wapita ku Iran. Wapita ku Iran. I think ndito achilomwira na kumene kuti atabwera kuno akulu Aisrael ngati amazitama akuphuliseni konkono. Chifukwa panopa Iran ikunena kuti mu nthawi ya ceasefire yakokera kwambiri, yakokera ndipo yamenya ma tactics opsa kwambiri akuti mungoyambitsa basi ife sitingayambitse nkhondo, mungayambitseso ndiye muzapemphaso ceasefire nthawi ina yake, koma ceasefire mukazapempha sizagwira chifukwa
You understand? Do you understand? Atena mu comment section akuti alipo ndowaza mpoti you understand. Yeah, basi ngafuna muzimvetsetsa kwambiri kuti you understand. Nde imene ndithu ndi nkhani ya ku Israeli komanso ko Israeli Qatar kuti chachitika njani. Nde tione kuti zikhale bwanji komano I don't think kuti anthuwa abwezera asangabwezere zatha zimenezo anazipangira dala zimenezo anangopanga dala basi iyonso ingofuna so kungoseva nkhope kuti aoneka zoti iwosimakabe akuti koma anyway guys ndale zoopsa kwambiri guys, thank you so much. Malawi Cameras.